tugira urugendo kuri chantier ariko habera ibikorwa biriko byubakishwa n'ishirahamwe ryitwa Valley Christian Center ryegamiye amashengero mubibona muri chantier ko bakora ibikorwa byinshi rero birumvikana ko hariho abakozi n'abakoresha rero mu bushikiranganje bw'abakozi n'akazi hariho umugwi w'abakozi basanzwe bakora ngaha babwituye baritura ubugenduzi bukuru bw'akazi berekana amakenga bafise hagati yabo n'abakoresha babo. Icyo gihe baza kutwitura twarashoboye gutuma ko umukoresha araza umushikiranganje aramwumviriza hanyuma tukana isango y'uno munsi yuko twishikira ku kivi kuraba ibyo abakozi bavuga n'abakoresha bavuze ko bihuye n'ibyo bavuze. Mu byo rero abakozi bavuga barasa amakenga yuko birukanye mu kazi n'umukoresha nawe aravuga ati twabirukanye akazi kaheze. Tugeze kubashika twasanze koko akazi abakozi bakora karaheze kuko nibikorwa biri mu mice kuko twabisanze y'abafundi bubaka baduza impome akaba bakora charpente bamanika mu gihe abakozi rero baje barabaduza impome. Twasanze rero ku gice cya mbere cy'ibikorwa byo kuduza impome akazi karaheze ariko habandanya ibikorwa abakora charpente bagomba kumanika inzu. Rero twasanze hari tumwe tutagenze neza uko abo bakozi barakoze akazi baratangura rero amasezerano ari hagati y'umukozi n'umukoresha bagiraniye amakontrakt travail nacyo gituma twavuye twumvikanye n'umukoresha n'abakozi ko kubikorwa buca bitangura kugira mbere byaje baradugije impome baraheza amakontrakt yariho ariko ko ari ibikorwa bibandanya ndetse ni chantier nini hari ibindi bikorwa kubaka amashuri kubaka ikibuga cy'umupira n'ahantu hari ibikorwa bitari bike. Ibikorwa rero bica bitangura twumvikanye ko bazotangurana yabahaye amasezerano agenga abakozi amasezerano y'akazi cyo bita contrat de travail. Hanyuma twanavuganye yuko ko abakozi barafite amakenga yuko batazogaruka gukora ko bakuwe ariko twumvikanye n'umukoresha ko aca bahereza attestation de service ko kwerekana ko abakozi ngaho ku buryo habonetse ubundi buryo agakora ibindi bikorwa habandanya babitanguye kiretse winaniriwe wagiye ahandi canke yagize ikindi kibazo ariko muri abo batanga ibikorwa akaboneka indi financement ko ari bo bazobandanya. Twumvikanye n'umukoresha ko guhera ku wa gatanu bazoza gutora attestation de service byerekana ko abakozi bo ngaho kugira ngo ejo bukera akazi kubusa ntibabashizanire ko abandi kandi batangije impambere. Ubundi twumvikanye n'abakozi n'umukoresha nuko bazoca batangura kubatangira intererano mu ishyirahamwe INSS kugira batekanirize kazoza. Umukoresha arafite amakenga ko abatsinda abakozi bakora ku munsi bahemba ku munsi ariko naho bahemba ku munsi birashika kabahemba ibiheze abahemba ku munsi abahemba ibiheze. Twumvikanye yuko ibikorwa bica bitangura n'abafise ibikorwa bitarahera bibandanya bashobora kotiriza mu ishyirahamwe INSS. Twumvikanye yuko barondera ni assurance maladie kugira ivuriro bivuriza ko umukoresha abarihira bakaza barivuriza ko agize ubugwara nibwo twabyumvikanye n'umukoresha ko uci babigira. Mu bijanye n'ibikoresho byo kwikingira impanuka ku kazi twasanze hanini biriho ariko twabona n'akanya gutera kama bakoresha ko babikoresha. Hariho amakaske, hariho amarinete, hariho amabotine ngo turasanga kenshi na kenshi umukozi kiyagikuye mu kuzuba kiramuremera ariko ni ibikoresho by'ukuri bikingira umukozi ku kazi. Ibyo twasanze babifise kandi ko barabifise kandi twanashimiye umukoresha ko abakozi mu byo basaba nta twumvise bidoga ko atigeze abahemba barabahembye gusa kaciyemo nuko kuntu baragize igihe bakora batagira amasezerano y'akazi. Rero twumvikanye ko bagiye kubigira amasezerano y'akazi bakaba batizana intererano mu ishyirahamwe INSS
kugira ngo ejo akazi gaheze canke agize mu karuhuko k'ubusaza azoronke